Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík Me 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawal. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé lockdown or zoriya duniyai bekkún halot hóraf óiye. Sirif duniyair agagurar bútore musolman asé de hín bade. Kiyá musolmanottú lockdown yíane beci ebadot goríbolla mouka diye yían. Tóile aziya zoruri hotá, ICJ ttú foila cúrur mazé tinnán sual dahái diye de, ér bútore ekkán óiye de, ek din bade, tará ek din bade de asé cis yíanore, ICJ r asring henza diye, kanunor longon. Yar bade no tará ek mac olla request goijje, taráre ek macor request diye. Dusra óiye de Hong Kong or mazé azadir háwa urer, tarár gín añára sailé kiccú añárar nizor ehsas óit fare. Australia mazé tuan 17 uore bar. Tufan ehón soledde 17 uore. Lockdown or zoriya hás goríyore duniyair zedún manúic tará cúk fók yar duk fók, Rohingya beci dukkót. Rohingya beci dukkót. Kiyá? Táile beggún bilar hanor cúna di fare de, no táile ma baforé dito udda musibot ói zagói. Yían sobse behtor. Buzí fara foribó beggúnte. Nize hái no farir, ma baforé honte ditam. Sobse de ade zade ma baf bade ar kiyé nai. Honte diyum. Nize háite musibot óiye. Tar bála Bormat mazé Bormar sorkare ziyán asring henza ICJ mazé 23 tarikot dibar hotá accíl, yían 24 tarikot diyé de. Ek mac agottí, dui mac agolóta tará kuáñri magedde, lockdown or zoriya añára borabor thaim mozin foóñsai fari, indi yíanor biccác nai, en hoiyóre bout request goijjé de asé, taráre ódode abbar afilor zaga diyé yó. Yar bade no tará ziyán niki giya tuillé, asring henza tuillé, yíanot mazé Rohingyar honó kabilati no dahá. Ar yíanottí ICJ r mazé Rohingyar mokoddima bade Gambiyar ukil Abu Bakar Tambadu sáb zibá asé, íbaye BBC r mazé uggúa interview diyé. Tuáñrar honó kessú ekkán ICJ r torfóttu hoiyé né? Bormar torfóttu hoiyé de yían Bormar midiyar udda no hoó. Bormar midiyar udda no, Bormar midiya honikiye kessú ceña gorí no fare. Ki diyé de, ki hoiyé de no hoó de yían honikiye ceña gorí no fare kessú. Antas goijjé de geza. Antas goijjé de, honikiye kessú ceña gorí no fare Bormar midiya. Tóile aziya ICJ ttú tuáñrare kessú diyé né buli hoi ziyán hoiyé, ó añárare hóbor hoiyé. Ar baki añárattú yó ziín Rohingyar babote ziín hotábattára ókkol asé, añí de asé híinoré tulí dijjé eçé. Ar Gambiyar mazé yó lockdown or zoriya añárar Gambiya yó nelagela goitté musibot ór en hoddúa. Gambiyattú yó manúic nelagela goitté musibot ór. Ar dehíkor mazé yó lockdown asé. Duniya agura lockdown or zoriya ekkán hamoré ziyán gorí muúmikká za foré, yían tíai giyói. Yían tíai giyói, yían rai no fari. Tóile yar bade no Rohingyar hamoré ar ziyán Gambiyar sorkare, ukile de asé, Gambiyar sorkar hoir ukile ziyán átot loiyé, yíanoré íbaye hoódde ki, Abu Bakar sábe hoódde, hoódde añí zeéngorí, zeddúr kucíc gorí fari, yíanoré aró age loi zaibólla kucíc gorír, ar añára yó kessú eçé zanaiyí. Rohingyar babote kessú no goré de yíanot mazé, Bormaye ziín zanaiyé híin te eçé ena asé de, Borma loi tará loula zana de. Itará de honó no zane. Ar itarattú yó hámaka cis, ziyán ekkán, Rohingyare, za asé 4 macor mazé ze nuksanín goijjé, duni fatiye miliyóre, itarattú yó tuli diya forer eçé uore. Duniyar kút iín endila hótara de, tuñí honi giyóllai nalis gorí baiccót, ar zonollai túra bohút uddá zodi nuksan óiyoré, zodi nalis goró dóile nuksan óiyoré, tuñí ar zonor uggúa koume koume bazé, dece dece bazé, ekkánattú ekkána bec komile uddá mamala zeddúr gán héddúr mazé thíya zagói. Ar endilla añárar mamala yián hár bar, fottí bar Ruáingga aiyér tuan óiye. Bormáttu Bangladec farat tuan ói zargói. Ar ziyán ICJ r mamalat oinno ekkán ór, yá deitor mamala óiye arekkán óiye. Allar mazé, añárar de asé emtehán no furadde, añárattú Allar te aró beci beci magon sa. Beci magon sa. Duniyaiye eto zolti ham goríbou, lekin añára zodi hono mehénnot no gorí tóile, kéte ruile fañs diya foré. Fuain biyaile hoor soor diyoré elóm forai diya foré. Din cíkibolla modorosát za foré. Duniyai cíkibolla duniyair mahafilot duñra foré. Ham cíkibolla wárca wárca zaiyóre duñra gó foré. Lekin dec faibolla duniyair kúlor bútore zeto dóilla ham asé, ín bekkún gorá foré. Dec faibolla duniyair kúlor bútore zeto dóilla ham asé, ín bekkún zana foré, bekkún goráiya foré. Allattú yó beci beci maga foré. Añárattú dec nái, ya Allah, tui añárar ekkán dec de. Duniyair bekkúnoré dec diyós, añárar ekkán dec de. Allaye dibo, zeéngorí fare eéngorí dibo, Allaye dibo. Allar giyan mazé honókkán eilla háli nái. Hong Kong or mazé azadir háwa soler. Amerikaye eçé théng golai diyé, Sina sorkare direct mana goijjé. Amerika, tui eçé aiyóre nak golai no dis goi, yián añárar masala, añárar bútoror hál, añára gen añára gorí felaiyum enkor. Lekin héçe bútore Communist Party zibá asé, íba loi ikká tikká óiyoré Sinar 7000 foijjonto sendafra goredde, hortal goredde, héndilla manúic Sinar mazé, Sinar manúic de asé dóri felaiyé. Giya Hong Kong or manúic dóri felaiyé. Toi azad keéngorí lode, dhuli dhuli táile azad loi no fare. Gale paza thú goríyore azad loi no fare. Fottí zonor mamalat galor fóñti fóñti atta foribó. Añáráttu hodúne gale zará néki duniyabi ham gorér galot, hítara galot táigiyói, át nái tattí. Zará hodún átor ham gorér, hítara átot táigiyói, gal nái tattí. Ene ar solli ala Muhammad, zatará néki de asé dinor ham gorér, hítara duniyait honó duniyabi ham loi honó baza nái. Duniyabi ham loi honó baza no goré. Jamatot zadde ítara só, hítara bana, tarár ibále dhuñredde, ítara oinno uggúale no dhuñre. Madrasat fana foredde ítara só, ítara ibále dhuñredde. Iskulot foredde ítara só, ítara ibále dhuñredde. Amam só, nahol zuan loi dhuñredde. Toi zar zar hamot te te. Businessman só, tar business loi dhuñrer. Zar zar hamot te te dhuñredde. Ezzonor gán ezzonore cámil no goré añárar kini. Cámil goré 5%, ziyán honó hamot no óiye. 10% cótkara, ziyán honó kulot no gole. Toi cis yíanoré añáráttu báfiyoré zudi age loi zaidde óile, ki goríyoré age zai fariyum? Manúic ibáttu beci himmot ó, zibá néki, zibár fuaye nize baze, zibár bafe, añár baf asé. Rohingya thaim or mazé añáttu himmot asé, zindigit biccác. Na biccác no aibó, biccáce biccác. Añár baf asé, añár fua asé, añáttu ken na biccác? Zar fua asé, tattú fusár goró, tó hoi faribá de tó. Zar bái asé, zar egena asé, tattú fusár goró, tó hoi faribá de ham hoddúr diyan. Sirif Rohingya thaim or zetodin asé, etodin foijjonto duniya olaye tuáñr ham goríbo. Rohingya thaim or furai giyói. Ar tuáñr hamó furai giyói, héen tariba. Kiyólla? Etodin fán mazottí uggúa, RPF or zomana lóti RSO fán. Mazottí bout Rohingyar ham goijjíl de bái beradar ókkol asé, zará cóhid óiye Allaye rahmot gorók, zará asé taráre Allaye rahmot gorók. Híyantu mazottí uggúa 94 lota, 95 lota, 95, 96, 97, yíantu lota 2012 fán, yíantu 27 bosórot kiccú no accíl de, Rohingyar lai kiccú ham no. Kiccú no accíl de. Kiccú ham no. Kiccú no accíl. Zedún ham ówa foitto hédun nuksan óiye. 10-15 bosór kiccú no aiccé. Toi, yá zettú kiccú ór, duniyair mazé hamó añárálla kiccú ór. Yá zettú aró kiccú óibo, duniyair mazé aró kiccú óibo. Aró zettú beci óibo ham, Rohingyar ham Rohingyaye bec gorí goríbo, duniyair olaiye aró ham bec gorí goríbo. Añárálla. Kiyólla? Maincé hoóde hañde diyé íte duk fade, dud fade. Zattú ze hañde, hítallai tuwa de. Ítare noóile notuwa. Toi hé hísabor uore añáráttu aró beci ham gorá foribó. Añára yá miçá maikká dec noloiyúm. Añára miçá makiyóre decót nozaiyúm. Ijjot se. Ijjot, ijjot loiyóre zaiyum de. Ijjot hoódde duniyaiye ziyán ekká hoór, híyan loi zaiyum de. Duniyaiye de, duniyaiye te duniyaibi hotá hoódde. Añára zaibar cót Bormá sorkare nakor uggúa dibo thík, fundor uggúa dibo thík. Hámaká loi zaibo. Loi za foribó yó, zaiyum ó. Noloi zaiyó nofaribí, nozaiyó nofaribí Bormár mazé. Hone giyé zodi hoó porodecót óiye de añí, añí alugulaye siní de bana. Añí bana alugula siní de. Nozai nofaribí. Dec nosinót dóile dec tuagói. Dec nosinót dóile decótte aiccé de ítattu fusár gorgói, añár dec óloidda ne lal ne hala. Nozai nofaribí. Hámaká zabi. Lekin woktoye sáñt dóile, incáalla, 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 Allaye toufik douk beggúnore añár decor uzu mail óibolla buliyóre. Fua bura zedún asé. Amin.